mawu anga omaliza ndikufuna apite kwa Redson Mulo. A Redson Mulo muzindikire kuti mbalame youlukisisa imaphonya chisa. Munthu anthu ambiri akamakudandaula kumapeto kwake umakhala ziphinjo. Moyo supanganika, lero simawa, zinthu zimatha kusintha. Andale amakusiyamo, andale amakutayamo, umazakhala wekha, ndi pamene umazaliona ziko. Anthu amene mukuwapanga nkhanza pano, omwewo amawa ndi amene azakuyimirireni. Takhala tikukuvana Amulo, mukunena kuti mukufuna kuyimira uphungu kudera kwanu. kulankhula kumeneko kwa Mr. Bula pano pa Nyasa Voice Box kuti uthenga wawo ukupita kwa Redson Mulo kuti mbalame youlukitsa iyi madumpha chisa. Nde nkhani siyokhayo Abula ndi nkhani zina zimene akufuna kuti ife Amalawi tizimve ndeti matirika limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti kuti Mr. Bula atibweretsera zotani lero pa 24 March 2025 ndipo akamaliza timati chonde musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Nonse Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Ndine Mr. Bula, freedom fighter. Mwachangu kwambiri ndabwera ndi mauthenga amene ndipereke mwachangu kwambiri. Koma choyambisisa kwambiri choyamba chenicheni tikungoti abeni longwe mzimu wanu uziusa mumtendere. Chifukwa kuti tifike pamene tili tikamapanga maaudio anthu ndikumamvesera anthu ochuluka thousands of people kumamvesera maaudio athuwa. Ndi chifukwa chenu abeni longwe mmatiuza zabwino komanso zoyipa zimene munthu umakumana nazo, ndipo tikuziona zikuchitika siku ndi siku. Ndiye mzimu wanu uuse mumtendere mpaka kalekale. Muzakhalabe abeni longwe, anthu azakhala akuvera maaudio anu, anthu azakukumbukirani ziko lonse linakulirani. Za akatambwali agadabwali amene adya ndalama za chipepeso chimene anthu amapereka, tibwera ndi audio posachedwa apa kuchokera ku Malawi Voice imene tiulule mayina mosapyatira. Wina afune, wina asafune, wina akwiye, wina asangalale. Tibwera ndi mayina poyera kwa anthu amene adya ndalama za chipepeso cha beni longwe, chifukwa khalidwe iliri ndi lonunkha. Kumeneko ndachokako ndikupereka uthenga wanga woyamba upite ku unduna wa zamaphunziro. Akamanena kuti ziko likutukuka, ndiye kuti ana akukonzedwanso, akusulidwa pa maphunziro. Ndipite direct ku unduna wa zamaphunziro, mumvesere mwachidwi, chifukwa ngati simuchitapo kanthu, anthu ndi amene achitepo kanthu zomwe zikuzizimusani. Ndikutengereni ku Jalawe CDSS yomwe ili ku Lumbi. Jalawe Community Day Secondary School ndi skulu imene ana ena amakhalira pompo, boarding school, ana ena amayendera. Mawiki awiri apitawa panachitika zipolowe. Mphunzitsi anamenya mwana wa skulu, kumtibula mwana wa skulu mpaka na mwana uja kumchola zino ku Lumbi Jalawe CDSS. Mphunzitsi kumenya mwana wa skulu ndi kumpuntha, kumkomola. Pamapeto pake mwana uja anachoka zino, kugumuka zino mwana wang'ono wa form 2. Ana apa skulu atamva izi, ataona izi, anakwiya kwambiri. Anatengana ana a skulu ndikupita ku nyumba kwa mphunzitsi, kumwe anakaphwanya zinthu. Ku nyumba kwa mphunzitsi anakaphwanya zinthu, komanso anakautcha katundu wina wa mphunzitsi. Izi zinapangisa kuti komiti ya skulu ya Jalawe akwiye ndikutenga anawa kwapanga suspension mothandizidwa ndi unduna wa zamaphunziro. Iwowo akutero
chifukwa uthenga wonse umenewu ife tinapita pajalawe CDSS kufuna kukaona maumboni enieni, ndipo taziona zonse mmene zinalili. Maumboni ena amene aperekedwa ndi ahedi apa skulu imeneyi komanso ndi akomiti, maumboni ena ndi abodza. Mukunena kwawo ananena kuti mphunzitsi amene anamenya mwana pana kumutchola zino anayimisidwa ntchito, koma mpaka pana kugwirabe ntchito. Choyamba icho. Kachiwiri ananena kuti salale anadula kuti azilandira hafu, palibe amene ali ndi umboni woti mphunzitsi akulandira salale hafu. Koma akunena kuti komiti akunena kuti kuchokera ku Jalawe CDSS uthenga utapita ku nduna za maphunziro, Minister of Education, kujako kwachokera report lonena kuti ana wonse amene anayambisa zipolowe ayimisidwe skulu kwa 6 weeks, imene ili mwezi ndi mawiki awiri. Ndipo anawa anapezeka kuti analipo 10 anayimisidwa skulu kuti akhale pasansi kwa 6 weeks. Chodabwisa chimene anthu kulumbi adabwa nacho, chimene makolo adabwa nacho kapena akwiya nacho ndi ichi. Kwachokanso ripoti kuchokera ku nduna wa zamaphunziro kupitanso kwa makolo a anawa, ndipo akuti papangidwa group la WhatsApp kuyikapo kholo lina lililonse lili pamenepo. Ndipo awauza kuti kholo lina lililonse limene lili ndi mwana amene akuphunzira pa Jalawe CDSS akuyenera alipire ndalama zokwana 22,500. Ana amene amaphunzira pa Jalawe CDSS alipire ndalama yokwana 22,500. Ana onse amene akuphunzira pompaja. Ndiye funso ndikumati au nduna wa zamaphunziro kuti mwaganiza bwanji kumene muliko? Ana amene anapanga zimenezi, amene anaononga katundu wa mphunzitsi pambuyo poti mphunzitsi wachola zino la mwana wa skulu, anawo munapasa sase ya 6 weeks, ndipo panopa ali kunyumba, ali makomwa kwawo, skulu sakuphunzira. Akudikira chigamulo chochokaso kumeneko ku nduna. Kumbuyo kwake kugamula kuti mwana wina aliyense anali pamenepo amene akuphunzira pamenepa pa skulu apa apanga kale mwanayo sizikunkhuza alipire 22,500. Anthu alipire ndalama imeneyi chifukwa chiyani? Chifukwa anawo sizikuakhuza. Ana amene zikuakhuza ndomwe atumizidwa kumuzi. Nanga anawa ena onsewa pa skulupa zikuakhuza chifukwa chiyani kuti alipire ma 22,500? Ndiye ifeyo ngati omenyera maufulu ndi pamene tayima kapena kuti tazuka kufuna kuziwa chilungamo kuchokera ku nduna wa zamaphunziro. Munthu amene walakwa chinthu ndi amene amanena kulandira chilango. Pa Malawi ndalama yavuta. Bora ino azathu akunduna ukoko muli ndipo gwira chifukwa magwira ntchito. Anthu mmuzi alibe chimene angachite, olo ma business anafa, mvula yavuta, koti atenge COVID kulibe. Inu mukuti alipire ndalama 22,500 pomwe anawo sanalakwisa. Ndiye ripoti limene ndipo anthu aja a komiti ya pa Jalawe CDSS limene anapereka kwa anthu amanena kuti ana anu awocha nyumba ya mphunzitsi, awononga katundu yense wa mphunzitsi. Ife titapita kukaona ngati Malawi Voice tinapeza kuti katundu wa mphunzitsi wina sunawonongeke, komanso nyumba sinawotchedwe, koma katundu wina unaphwanyidwa ndi kuwotchedwa, ndipo amautulusa nyumba muja mawotchera kunja. Ndiye kuti anawa amene anapalamula mlandu umenewu ali pa suspension, koma chilango chikubwera kwa ana onse. Ndiye amakolo atituma kuti tikuuzeni ife ngati mlomo, ngati simubwera poyera ndi kulankhula chilungamo, kapena ngati inu au nduna wa zamaphunziro isanathe 1 week lero mande ukafika so mande, ngati simupita ku Jalawe CDSS ndi kukaitanisa msonkhano amakolo a ana ndi kuwauza zoona zenizeni ndi zifukwa zake zimene mwapangira kuti wina aliyense alipire ndalama imeneyi.
ndiye kuti makolo akapanga mademo pa sukulu pompaja ndiye mapeto akezi mukaphwanyisa nazo sukulu chifukwa makolo ndi okwiya kuti ana sanalakwe ana ena akufuna kulandira chilango uku sono yakhala ngati njira yofuna kuwabera ndalama makolo kumuzi. Ndiye uthenga wathu ngati Malawi Voice kukuwuzani akunduna za maphunziro nthawi zonse muzikhala chidwi komanso muzikhala olingalira komanso muzikhala okhunzika. Moyo umene akukhala anthu kumuzi akuvutika, moyo umene zikukhala nzika ku Malawi kuno zikuvutika. Amangoyesesa kuti apeze ndalama atumize mwana wawo ku sukulu. Ndiye ngati ana alakwisa ndipo yeneradi kuwapasa chilango koma osati kulanga ana so ena osalakwisa. Pambuyo pake ndikuwauza kuti apereke ndalama, ngati sapereka ndalama ndiye kuti temu imene kubwera isazalowa mkalasi ndiye kuti awazabwezedwa kusonza nawo sachosedwa sukulu. Achosedwa bwanji sukulu asanalako. Izi tikuchenjezeni makolo akapita kujako sakangopita chimanjamanja ngati niwe simukwayanga kuzafika 1 week this coming Monday. Akaonesaso mkwiyo wawo ndipo ife tikakhala kongo kwasogolera. Sono musaza khumudwe maunduna za maphunziro. Ifeyo tikanena kuti usi tatopa nawo kale kuti phulisa ndipo sitikuopa. Mpangepo kanthu aunduna za maphunziro. Chachiwiri ndikufuna ndipite Amalawi ndikutengereni kunkhotakota kwati ekanyenda kukazilira kumalo kumene kumalimidwa nzimbe. Ku Malawi anthu akamanena kuti ndizikola mtendere ndi mawu ophiphiriza kapena kuti ndi mawu azininga. Ku Malawi ndi malo kapena ndi ziko la zilango. Anthu amene akusangalala ndi andale basi. Anthu analandidwa malo mu chaka cha 2008. Malo awo ndikumalimapo zimbe, ndikubwera makampani boma ndikutumiza asilikali ukamenya ndikuponda anthu ena kumangidwa kupezeka ku ndende. Anthu analandidwa malo akhala kunamizidwa kuti alipidwa ndalama kuchoka nthawi imeneyo zafika lero atathamangisidwa pa malo pawo. Tikunena pano kufika lero loza kwana zaka 18 chilandidweni malo. Ndiye inuyo azisogolera amene mwakhala tikukusankhani kukuyikani pa mpando ndikuchosa munthu kutengaso wina kumuyika pa mpando ndikunchosa kutengaso wina kumuyika pa mpando koma anthu waja akukazilira akungotakota kudwango sakulandirabe ndalama zawo. Kodi mukufuna kuti ndalama zimenezi mukufuna azalandira atamwalira? Kodi kunena pano ambiri alikale kumanda ndalama sanalandire. Alandira ena akukhala muzisakasa, ena amwalira ena akukhala m'mablock a skulu. Anthu akuvutika kumachita kusungidwa komwe ndalama zawo ku khoti kungoyenda kumapita ku khoti akugamula kuti ayapase ndalama zawo koma ndalama zawo zikulephera kutuluka. Why? Anthu anali ndi chiyembekezo pamene ziko lili m'manja mwa abusa ndiye kuti kunkhotakota kudwango kukazilira. Malo athu amene tinalandidwa anthu kusopana tilipira ndalama aboma koma mpaka pano ndalama sanalandirebe 18 years. Ndiye ine funso langa ndilakuti mmanyamuka pano andale kuchoka kumene mukukhala kulilongwe kumapita kunkhotakota kukapanga kampeni kumapereka mfundo konkuja koma chonsecho anthu analandidwa malo sanalipidwe. Mmava bwanji pamenepo? Ndiye kuti akuze deni ndalama zawo apaseni chifukwa pammawa kukazachitika china chake anthu azaphatikiza mikwiyo ndikupanga mkwiyo umodzi muzakhumudwa ndi anthu. Malawi amakhala opusa akakhala odekha koma akavumbuluka mkwiyo wake ukabwera Malawi amazuza, Malawi amasowesa mtendere, Malawi amadabwisa ndipo Malawi ndi ovuta ukamushosha. Izi mukupanga apa mukushosha mkwiyo wa Malawi. Ndi zinthu zokhumudwisa kuti zimapolo za Eskom main line chinachoka kunsanje pakana kuchitipa wo chinadusa m'manyumba ya wanthu, chinadusa m'minda ya wanthu, chinadusa m'mizi ya wanthu, mizi yopanda magesi kumadusa chireni cha magesi kumadusa. Anthu akamanga nyumba kupanga wiring tibweresereni magesi pano pakana zaka 5. Ziko la mtundu wanji chitukuko chikhala bwanji mziko.
poti akamati chitukuko munthu akukwanirisa kupeza zimene akufuna. Magesi azigula iwokha, anthu azilipira wokha, mabiru azilipira wokha, kuyitanisa magesi aja ndalama alipira, ena ndalipira kale kumapaka pano sakuthandizidwa. Kodi dziko lake la Malawi limene anthu amapeza mtendere ndi dziko lake liti? Muzaona kuti andale okha namene opeza mtendere. Izi zimatiwawa, zimatipangisa kuti tizikhala ngati wolongolola, koma ife siwolongolola. Cholinga chathu timafuna tizigwira ntchito ndi boma, koma timalephera kugwira ntchito ndi boma chifukwa boma likuphinja anthu. Mawu anga omaliza ndikufuna apite kwa Redson Mulo. A Redson Mulo muzindikire kuti mbalame yowulukitsisa imaphonya ichisa. Munthu anthu ambiri akamakudandaula kumapeto kwake umakhala ziphinjo. Moyo supanganika, lero simawa, zinthu zimatha kusintha. Andale amakusiyamo, andale amakutayamo, umazakhala wekha, ndi pamene umazaliona ziko. Anthu amene mukuwapanga nkhanza pano, omwewo amawa ndi amene azakuyimirireni. Takhala tikukuvana Amulo, mukunena kuti mukufuna kuyimira uphungu kudera la kwanu. Anthu akuvoterani bwanji muli chifwamba? Pano mukubisala kuseri kwa boma, kumakumangani zaboza, kukunamizirani kukumangani, kupusisa ziko. Mukumatulusa maudi amatama, hayi aisangani mange ife ndi boma. Nthawi imakwana, Mulungu amatembenuza zinthu. Mukamfunse mfumu Farao, mukafunse Nebukadinezara, analini mphamvu zonse kumapakana nakadya nsipu. Nde inu Amulo ndinu andani? Ziko limatembenuza, limamusiya munthu pamtetete. Samalani ndi zimene mukupangazi. Kuzuza anthu kumene mukwazuza, mawu anthu omwe azakuzuzani inuyo, musazakhumudwe. Ziko ili ndila zilango ziko ili. Yambani zipushani mmene mungathere kuti mzipeza ndalama. Koma njira zopanga Malawi uchifwamba, ziko likukwiya. Zanunso ife yomenyera maufulu tikukwiya. Chifukwa kumene koko sikumenyera ufulu, zimenezo ndi nkhanza. Apa mufuna kulamula boma kugwirisa ntchito mphamvu. Koma Mulungu akafuna ndendi kupasani chisanzo. Nthawi ya DPP ili mboma inayiwala kuti iye azachoka pa mpando kapena pali china chake chimene chingachose pa mpando. Mulungu amalowererapo ndi kugwirisa ntchito mphamvu ina yake, mphamvu ija ndikutheka munthu ndikumuchosa pa mpando. Lero Peter Mutharika ndi munthu wachikulire koma opuma pa udindo. Pomwe Peter Mutharika amanena kuti ineyo ndili moyo, chigawo chapakati sikuzapita usogoleri. Palibe amene azalamulire ziko ine ndili moyo. Ufumu unapita kumwe pa chigawo chapakati, apita Mutharika ali moyo, akuona ndi maso awo. Amazifusa, pena akagona Peter Mutharika amalota ngati ali pa mpandobe wa uchifumu. Amaona ngati akulamulirabe, akazuka amaziwa kuti ine ndachosedwa. Ndifa kama ngosunga mkwiyo. Zomwe mukupangazi pang'ono moyo wanu Amulo umasiyana kwambiri ndi wa Bile Malata. Bile Malata muli kuzindikira mwa iyeyo. Kuti umuonere patali, utakumuona ngati wa MCP. Kuti ubwere pafupi ndi Bile Malata, utakumuona utakuzuzulaso ngakhala MCP. Takhala tikusatira ma audio a Bile Malata, amazuzula ngakhala MCP. Koma uzamuona akucheza nda MCP. Munthu ndimene wene uzikhalira. Munthu uzikhala balance. Munthu wene kuzuzula pa chilungamo ndi pamene umakondedwa ndi anthu anzeru. Ndesa malani. Life is too short. Zomwe mukupanga zimabwera. Zomwe mukuchitazi mawe zizabwera. Ziko limasinda zinthu, ziko limakwiya. Ifeyo ngati omenyera maufulu ndife okhumudwa. Mulo malo moti unali munthu omenyera ufulu. Siti kukana unasanga kuti ukhale otumikira MCP. Koma kusanduka uchifwamba ndi mathero Amulo. Ndine Mr. Bula kuchokera Malawi Voice.